Phoenix sa likod ha. Phoenix likod. Kakating kayo niyan ha. Sige, tapatan nyo ha. Tapatan nyo. Bago nahuli pa kami. Sige, palag nyo. Ito, yung ano. Atin yan. Yun, nakatak palabas. Ayun na, nakuha lahat ni Gocho. Palag nyo pa. Gago, pinapabasag sa SG oh. Kaya nga eh. Halatang-halata, ibablo tayo to. Diyan, pinuntahan tayo sa base, gago. Sige, base. Latang-lata mga tanga, no? Sorry, kinukuha na nila. Oo, Sige. titik yan. Sino man nandito Phoenix oh, hindi pinupuntahan, di ba? Pabaksong. Okay, tara. Pamid tayo, mid. Sige, portal kayo lahat, mid. Tutok ha, tutok. Tutok kayo tol, habol yan. Dito lang ha, habol yan. Sige, portal kayo mid tol. Ayun na. Habol yan. Nag-low MP yata to. Ayun Okay na, na, tara. nagbibid na. Ayun. Nagbibig na tol. Pasok na sila. Palagan nyo. Ano mga FS namin? Ayun na, pinaka-capture na. Oo, ganyan yan, punta, halata.